लोगोफोर खुलुमबाय आंनि फिन गोदान भिडिअ बयखौबो आसा खालामो नोंथांमोना आंनि भिडिअखौ बयबो नायलाङो। आं दिनै लाइजौ अमा बेदरजों संनो नागिरदों आरो ना, बेखौनो नायस्रांदो लोगोफोरा एसे बयबो थुदो होनबा नायलांदो। दुंबाय आरो ना पियास होनोसै। अमा बेदरखौ रुनानै एसे फोरानदोंमोन आरो ना। जाबाय आरो ना एबार नायजेननोसै। होबाय आरो ना साफा नुबाय आरो ना नै लोगोफोर। दसे खोबहाबना होनसै आरो ना रेबनाय बायदि मैगङा। Iya. Halo, sama betul. Nawanya sama si dia itu kabar ya.
संख्रि खौबो हरखाबाय एसे Hai này, tắt tay. Couple, couple ini. Couple. Couple. Dia cuman lah kalau aku deh. Cuman. Berapa? Ini. Oh. Ini video coba like share subscribe kalamna hoen. Bangun korup sana apa na? Sang toto sa lai mi cũng cứ sang đơn toto betol oma betol sang đơn mình sẽ ra về lưng lưng về tapos na kinaganawa tahu ka na siya Saga? Toto sa kon. Sa. Thôi ra đỏ. Thôi ra được ra. Không ra. Desa. Desa. Ini ya. Sa. Di sana sa. Hey. Tuh sa. Tahu. Tahu? Tahu. Tahu.